Tere õhtust, head vaatajad ja ilusat vana aasta lõppu teile kõigile. Tallinna uudised teevad lühikese tagasivaate lõppeval aastale pealinnas. Kõigepealt sellest, mida on meil 2021. aastast kaasa võtta. Lõppeval aastal jõudis Tallinn kaua oodatud verstapostini, kui 9. septembril Lahtis toimunud Euroopa rohelise pealinna finaalis võideti 2023. aasta Euroopa rohelise pealinna tiitel. Alan, congratulations! Tallinnale aitasid võidu tuua roheline linnakeskkond, puhas õhk, roheline transport ja rohepöörde strateegia. Isegi kui seda tiitli ei oleks, siis me jätkaks seda tööd igal juhul, sest minu arvates rohepööre ei ole lihtsalt ilus kaasaegne kontseptsioon. Tallinna rikkalik ja mitmekesine muusikaelu viis aga pealinna järgmise aasta UNESCO muusikalinna tiitlini. Tallinna tegevuskava sai kandideerimisel peamaksimum punktid. Ma ei kahelnud hetkegi, et see UNESCO muusikalinn meile sobib ja et me selle saame. Sel aastal täitus ka teatriinimeste kauaoodatud unistuslinna teatri juurdeehituse algusest, kui teatripäeva eelanti peaukse võti sümboolselt ehitajale üle. Lai 23 teatrimaja sisehoovi valmib uus 350-kohaline põrgulava koos lavatorniga, 130-kohaline blackbox ning vabaõhulava 500 vaatajale. Sajand ehituse tiitlit vääri uus teatrikompleks valmib 2023. aastal. See tasand, kus me praegu seisame, see saabki olema siis see null tasapind ka sellel vabaõhulaval. Et me ei lähe mitte auku, vaid me oleme null tasapinnal, ehk siis maaga tasa. Sel aastal astuti samm lähemale ka Tallinna suurhaigla loomisele, mis ühendaks kaht praegust linna keskhaiglat. Novembris sõlmiti projekteerimisleping hanke võitnud Itaalia partneriga, mis tähendab, et suurhaigla projekteerimine saab alata. For us it's one of the first project of this size being the first one of its own typology in one new country. So actually this will be really challenging because you don't have another example in Estonia of similar works done. Lasnamäel sai sel aastal valmis ka Tondiraba park, mis on Baltikumi suurim omataoliste seas. Park laiub kokku 29 hektaril, meelitades külastajaid ohtrate vaba aja veetmisvõimalustega nagu erinevad mänguväljakud, välijõusaalid, ekstreemspordialad ja grillimiskohad. Kõige selle keskel saab aga nautida metsikut rabaloodust. Integreeritult väga palju vaba aja veetmise võimalusi ja samal ajal ka nagu seda looduskeskkonda koos nautida. Sellist nagu teist näidet Tallinnast ei ole. 25 aastat täitus ka kategooria Pimedate ööde filmifestivali, mille toimumine on linna jaoks sedavõrd oluline, et Grand Prix ja publikupreemi on just linna poolt välja pandud. Üks aasta on jälle läbi saanud ja meil on hea meel rääkida Tallinna uudiste selle aasta viimases saates Tallinna linnapea Mihhail Kõlvartiga. Tere õhtust! Tere õhtust! Alustuseks räägime kõigepealt teist endist. Selle aastal linlased andsid teile taas võimaluse Tallinna linna juhtida. Ilmselt on teil selge arusaam, mida tallinlased linna pealt ootavad. See kindlasti ei ole ainult võimalus. See on väga suur vastutus. Ja selle vastutuse kandmine tähendab, et linnapea, linnavalitsuse liikmed peavad iga päev reageerima sellele, mis juhtub operatiivsele olukorrale. Aga samas meil, minul peab olema ka strateegiline vaade, miskust linna me soovime, kuidas see hakkab arenema, mida tuleb selleks teha. Ja muidugi see tähendab, et iga päev tuleb töötada selle nimel, et inimeste elu paraneks, et linn kasvaks, aga samas, et oleks ka saavutatud, vähemalt me püüaksime saavutada harmooniat inimeste ja linna arengu vahel. Ja see on ka valikute küsimus ja kui inimesed usaldavad neid valikuid teha, siis et linnavalitsus peab nende valikute eest ka vastutama. Täna õhtul muidugi ei tahaks väga muredest rääkida, aga meil on ikkagi viimased kaks aastat kõigil üks ühine mure viiruse levik. Kui palju teie olete pidanud selle peale mõtlema, milliseid lahendusi välja mõtlema, et ikkagi Tallinn oleks hea keskkond ka viiruse leviku tingimustes? Mulle tundub, et Tallinn suutis väga operatiivselt reageerida. Isegi
tihti operatiivsem kui riik. Sõltumata sellest, kuidas me näeme seda olukorda, meil ju võivad olla väga erinevad arvamused. Me võime ka erinevat moodi näha, kuidas tuleb neid lahendusi rakendada. Et keegi pooldab, keegi ei poolda. Ja siin on väga tähtis mitte otsida süüdlasi. Et sõltumata sellest, kuidas me seda olukorda käsitleme, kõik inimesed on meie väärtus ja tuleb vältida ühiskonna lõhestamist. Ja vastavad signaalid peavad tulema ka avaliku sektori poolt, nii linna kui ka riigi poolt. Tulles võib-olla natukene positiivsema noodi peale tagasi, siis vaatades ka tulevikku, te mainisite, et Tallinna juhtimises on teil erinevaid strateegiaid. Mille te tahaksite täna esile tuua? Linn on väga mitmekülgne ja siin ei saa tuua mingit teooriat või strateegiat, mis oleks 100%-liselt kindel. Need strateegiad on meil palju, aga samas, kui me räägime prioriteedidest, siis meil on ka süsteemne nägemus, kuidas need prioriteete kokku panna ja isegi vastav arengudokument linna arengustrateegia 2035. Ja seal on need prioriteedid ka välja toodud ja mul on hea meel, et kui me koostasime seda dokumenti, siis selles protsessis osalesid nii kodanikud kui ka erinevad organisatsioonid kui ka eksperdid. Ja see andis meile võimaluse süsteemselt käsitleda meie tulevikku. Aga kui rääkida nendest prioriteedidest, siis mina võib-olla kordaks neid sammu positsioone, millest oli juba juttu. Et Tallinn on kindlasti roheline linn. See on väga eriline keskkond ja see loodus, mida me soovime säilitada, see puhas õhk, puhas vesi, see on loomulikult meie väärtus. Me soovime arendada meie linna, et linnaruum oleks kaasaegne, mugav, hubane, et meil oleks keskkonnasõbralik ühistransport ja see areneks. Uued marsruudid, uued ühistranspordi liigid. Tuleviku linn koosneb väga paljudest erinevatest elementidest ja iga selle elementi puhul me ootame arengud. Aga me ei saa unustada ka vundamendist, nagu me sellest rääkisime, meie kultuur. Ja tõepoolest Tallinn on kultuurilinn, kultuuripealinn, aga ka UNESCO muusikalinn. Ja seda kultuuri tuleb mitte ainult säilitada, aga ka arendada. Täna on vana-aastaõhtu. Millised on teie soovid linlastele uueks aastaks? Milline on aasta 2022 Tallinnas? No, me kindlasti soovime, et see oleks parem. Ja tihti me ootame, et keegi seda teeb meie eest, et aasta oleks parem. Aga tegelikult kõik sõltub meist. Et nii palju, kui me suudame üksteist toetada, üksteist aidata, anda selliseid positiivseid signaale, jagada seda soojust ja lahkust, mis meil on, seda parem see aasta tuleb. Ja isegi kui tulevad kriisid, seda lihtsam on neid kriise läbida. Et ma soovin kõigile, et meil oleks seda energiat võimalikult palju, et me suudaksime ka seda jagada. Ma väga tänan teid stuudiosse tulemast. Soovin teile ilusat vana-aasta lõppu ja head uut aastat. Aitäh! Aastavahetus kui traditsiooniline pidupäev tähendab ikka mõnusat seltskonda, head sööki, mitmete jooks ka veidi vägijooki ning ülevaid emotsioone. Tänase piduliku öö varjukülge näevad aga meedikud, kes on valmistunud abistama tavapärasest rohkemaid eeskätt traumadega patsiente. Ja võib öelda, et umbes 30% rohkem on aastavahetusel tööd kiirabi jaoks kui tavapäeval. Nagu ikka on vigastused kerget tulema, kui läheb kakluseks ja muidugi kaasa aitab ka alkoholiga liialdamine.
jah, siis tõesti alkohol on enamasti kõikide traumade põhjustaja, nii siis kukkumised, õnnetused kui ka siis vägivalla traumad ja mõned üksikud ka siis sellised tulevärgi ja spetsiifiliselt siis aastavahetusega seotud traumad. Erakorralisi patsiente abistavad aastavahetusööl katkematult Tallinna kiirabi ja kolme linna haigla erakorralise meditsiini osakonnad. Kui aga lööb välja mõni tervise mure, mille puhul on selgusetu, kas kohest arstiabi on ikka vaja või ehk annab oodata, siis täna töötab 24/7 lisajõududega ka perearsti nõuandeliin 1220. Ööpäev läbi on avatud Tallinnas ka kaks valveapteeki, Tõnismäe südameapteek Kesklinnas ja Vikerlase südameapteek Lasnamäel. Kel näiteks lööb välja piinav hambavalu, siis teadke, et homme alates kella 10 hommikul kuni 2 päeval toimub esmaabi vastuvõtt Tallinna hambakliinikus. Homsest saab taas ka kuni 12-aastastele haigeks jäänud lastele kutsuda koju Tallinna piires koduarsti brigaadi telefonil 697-1145. Täna öösel võib pidutseda, aga piisavalt palju on ka neid inimesi, kes uut aastat võtavad vastu tööpostil. Nende seas on ka bussijuhid, kes varaste hommikutundideni rooli keeravad, ikka selleks, et kõik pidutsejad ilusti koju jõuaksid. Aastavahetus saab kahtlemata olema lõbus ja ka väga töine Tallinna bussijuhtide jaoks, sest käima pannakse ööbussid, et kõik turvaliselt koju saaks. Uusaasta ööl liiguvad Tallinna põhisuundadel sõitvad bussid, trammid ja trollid pikema tööajaga. Viimased väljumised on kell 3 öösel. Seega saavad kõik, kes naudivad linna avalike ilutulestike, sõita turvaliselt ühistranspordiga koju. Eelkõige sellel põhjusel, et Tallinn on otsustanud korraldada avalikud ilutulestikud reiditeel, teletorni juures, Lasnamäel, Lindakivi keskuse juures ja parditiigi juures. Ja et inimesed saad võimalikult turvaliselt ilusti koju saaksid, siis ka need ööliinid. Üks juhtidest, kes linnlasi uue aasta esimesel ööl koju sõidutab, on Indrek. See on juba neljas kord, kui ta rahvast aastavahetuse ööl koju viib. Tüüpilistel päeva- ja uusaastöö reisijatel on vaks vahet sees. Kindlasti on näha inimesi, et nad on rõõmsad ja tulevad hoopis teise tujuga tulevad bussi. Eks mõned üksikud üleannetud reised on ka, aga üldiselt on ikkagi rõõmsad inimesed. Bussijuht Indrek teeb oma tööd hingega ja tuleb seda tegema rõõmsa meelega. Liikluses on ta täheldanud, et aastavahetusel tuleb enne keskööd üks tipptund juurde ja ka bussid täituvad. Proovige rahulikult võtta seda liiklust, et ikka mingisugust avariid enne aasta lõppu veel ei korralda ja et ikkagi turvalisus enne kõike. Tallinna ööbussid väljuvad täna kella 3 öösel. 1. jaanuaril sõidab ühistransport pühapäevase plaani järgi. Täpsema ajakava leiab Transportiameti kodulehelt tlt.ee. Soovime kõigile turvalist aastavahetamist ja ilusat aasta lõppu! Selline saigi Tallinna uudiste viimane saade aastal 2021. Toredati meeleolukat vana aasta lõppu, et uus aasta tuleks meile kõigile parem. Head uut aastat!